Asas agama Islam itu 3. Ini kita dah memang paham sangat. Asas yang pertama, Islam rukunnya 5. Sesiapa di antara umat Nabi Muhammad sampai ke tingkat Islam dinamakan, digelarkan Muslim. Inilah umat Nabi Muhammad yang mempunyai derajat yang terendah sekali, Muslim. Bilangan ramainya Muslimun dan Muslimin. Siapa yang sampai ke tingkat iman digelarkan mukmin. Bilangan ramainya Mukminina, Mukminuna. Yang tertinggi sekali bila sampai ke tingkat ihsan digelarkan dengan muhsin. Bila kita sampai tingkat ihsan lah tuan-tuan, kita akan dapat keredaan Allah. Yang 2 bawah itu tak dapat. Kan saya dah cerita dalam kuliah yang lepas ke. Beza antara tingkat Islam dengan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat ini menceritakan tuan-tuan satu kejadian di zaman Rasulullah. Ada satu puak Arab Badawi. Puak Arab Badawi ini dia tinggal dekat padang pasir ya. Dia tidak di bandar. Satu puak Badawi ingin masuk Islam, menemui Rasulullah. Bila mereka sudah berada di depan Rasulullah, ketua mereka jadi jaru cakap, "Ya Muhammad, amanna." Wa qalatil a'rabu, katalah Arab Badawi itu, "Amanna ya Muhammad, kami telah beriman." Lalu Allah turunkan perintah kepada Nabi serta merta, "Ya Muhammad, engkau cakaplah, lam tu'minu, kamu belum lagi beriman. Karena itu kamu ucapkan saja aslamna." Kenapa? Walamma yadkhul imanu fi qulubikum, karena iman belum lagi masuk ke dalam hati kamu. Kan terang tuan-tuan, orang Arab ni, Arab Badawi baru jumpa Nabi, tiba-tiba dia ucapkan amanah, karena iman belum masuk dalam hati. Jadi Allah perintah kepada Nabi, kamu jangan cakap amanah, kamu cakap saja aslamna. Sebab itulah Islam tu di bawah, iman tu di atas, Muslim itu di bawah, mukmin tu di atas. Yang tinggi sekali ialah ihsan, jadi seorang muhsin. Bila sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, ketika itulah Allah kurniakan kepada golongan muhsin ni sifat redha. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail, as-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina ittaba'uuhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu an. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada birahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, pada malam ini saya akan terangkan sifat hati yang ke-8, yaitu redha. Dalam kuliah yang lepas telah saya terangkan sifat zuhud. Jadi selepas sifat zuhud itu ikhlas. Lepas ikhlas baru redha. Di bawah sifat redha ni ada 7 sifat. Selagi 7 sifat ini tidak ada, maka redha, sifat redha tidak akan Allah kurniakan kepada kita. Mula-mula Allah kurniakan kepada kita sifat taubat. Sesudah mantap, maka Allah kurniakan dalam hati kita sifat yang kedua, sabar. Kalau orang yang sabar, berarti dia sudah ada sifat taubat. Tanpa ada sifat taubat, sabar tidak akan ada dalam hati. Ketiganya syukur. Keempatnya khauf, takut kepada Allah. Kelimanya tawakal. Keenamnya zuhud. Ketujuhnya ikhlas.
Ke-8 redha. Ke-9 mahabbah, kasih kepada Allah. Dan yang terakhir ialah rindu kepada Allah, ingin melihat Allah dengan mata kepala di akhirat nanti. 10 sifat ni tuan-tuan bukan kerja kita, tapi kerja Allah. Maknanya Allah lah yang membentuk 10 sifat ni dalam hati kita. Rasulullah SAW adalah manusia yang mempunyai sifat-sifat hati yang sempurna. Karena itulah Rasulullah dianggap sebagai insan al-kamil, manusia yang kamil, yang sebenar. Oleh kerana sifat-sifat ini Allah yang mengurniakan, melimpahkan dalam hati, sehingga sifat-sifat hati itu menjadi baik dan kesannya pada zahir pun terbaik. Maka di dalam Quran proses ini disebut dalam surah Baqarah dengan sibrah. Allah berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Sibghatallahi wa man ahsanu minallahi sibghah wa nahnu lahu abidun. Kalau tuan-tuan tengok terjemahan Quran dalam bahasa kita, sibghatallah itu diterjemahkan dengan celupan. Reka, bentuk dan celupan. Allah membentuk dan Allah lah yang mencelup. Bila kita sebut celupan, maka kita ingatlah orang buat kain batik. Bunganya direka, lepas tu dicelup dengan warna-warna, dengan kaedah-kaedah yang tertentu, akhirnya jadilah kain batik yang cantik. Jadi dalam ayat ini, tuan-tuan, Allah berfirman, celupan dan bentukan ciptaan Allah adalah sebaik-baik celupan. Adakah pihak lain yang mampu melakukan celupan yang lebih baik daripada Allah? Jawabnya tidak ada. Sibghatullah wa man ahsanu minallahi sibghah. Apabila kita tahu ya sifat-sifat ini kurniaan daripada Allah, maka timbullah masalah. Berapa lama? Masanya tak ada ditentukan oleh Allah. Lambat atau cepatnya terpulanglah kepada Allah. Ada yang sampai mati hanya dapat 1-2 sifat saja. Maknanya dah berpuluh tahun seorang individu meninggal dunia umur 90, tapi Allah bagi 2 atau 3 saja. Dan kadang-kadang cepat, tuan-tuan. Kalau kita tengok, kita baca sejarah Sayyidina Abu Bakar, perubahan
hati Sayyidina Abu Bakar itu 360 derajat dalam masa yang sangat cepat. Sebelum dia masuk Islam, tentulah hati Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar sebelum Islam memang dia jahat. Dia pernah menanam anak perempuannya hidup-hidup. Karena itu tradisi Arab Jahiliyah. Sehingga turun ayat Quran yang memerintahkan kita mengingatkan manusia. Nahnu narzuqukum wa iyyahum. Kamilah yang bagi rezeki kamu dan anak-anak kamu. Siapa? Kalau anak perempuan ni tak memberi sumbangan apa-apa, memalukan keluarga, sebab itu dibunuh. Sayyidina Umar pernah membunuh seorang anak perempuan dengan ditanam hidup-hidup. Tentulah hati beliau sebelum Islam sangat buruk. Tapi sesudah masuk Islam, hati Sayyidina Umar bertukar menjadi sebaik-baik hati dalam masa yang sebentar. Ini contoh. Apa sebab? Sebabnya ialah kerana Sayyidina Umar sesudah di Islam, dia terus menemui Rasulullah, berdamping dengan Rasulullah SAW. Tentulah Sayyidina Umar dapat syafaat Nabi yang Allah limpahkan kepada Sayyidina Umar. Sebab itu tuan-tuan, di dalam ilmu tasawuf, seorang yang belajar ilmu tasawuf mesti ada seorang guru atau yang selalu disebut dengan istilah seorang syekh mursyid. Antara kepentingannya ialah supaya sifat-sifat hati syekh mursyid itu segera tumpah kepada murid-muridnya, seperti Rasulullah kepada para sahabat. Tapi kaedah ini di akhir zaman ni orang dah tak fikir dah. Di akhir zaman ini orang belajar agama di sekolah rendah, sekolah menengah, college, universiti, ada ijazah BA, MA, PhD. Itu kalau dapat ya sijil ijazah ni sudah dianggap hebat. Tapi sebenarnya tuan-tuan, sifat-sifat hati bukan dengan cara itu. Memanglah bila kita belajar di sekolah agama, dari sekolah rendah sampai universiti, ada sifat-sifat guru kita terlimpah kepada kita. Tapi tidaklah seperti yang berlaku ada Rasulullah dan para sahabat, yang berlaku antara syekh mursyid dengan murid-murid mereka. Sebab itu kalau tuan-tuan baca kitab Syiarus Salikin juzuk ketiga, dalam kitab itu ada satu bab syarat-syarat orang yang berjalan pada jalan Allah. Kalau tuan-tuan ada kitab ni, nanti balik tengok ada tak juzuk ketiga. Syarat-syarat orang yang berjalan pada jalan agama Allah. Ada 9 ke 10 syarat.
Antaranya mestilah ikut Quran dan Sunnah, mestilah mencari ilmu, mestilah ada syekh mursyid. Ini bukan pandangan saya, tuan-tuan boleh tengoklah kitab Syiarus Salikin. Kandungan kitab ini adalah merupakan ringkasan daripada kitab Ikhya dan kitab-kitab lain yang dikarang oleh Imam Ghazali. Kitab Syiarus Salikin adalah susunan Syekh Abdul Samad Palimbang. Mungkin tuan-tuan ada kitab ni tapi tak nak baca. Mesti ada zikir, mesti ada khalwat, mesti ada himmah yang tinggi, himmatun aliyatun. Cuba nanti tuan-tuan buka bab apa? Syarat-syarat orang yang berjalan pada jalan Allah. Memang kita tak pernah dengar, kita akan terperanjat. Salah satu yang kita tak pernah dengar apa dia? Himmah. Mesti ada himmah yang tinggi. Dalam bahasa Arabnya himmatun aliyatun. Kenapa kita belajar ilmu tasawuf macam part time? Ada kelas tasawuf, dengar, tak mau dengar tak apa. Pasal jawapannya ya kerana tak ada himmah. Himmah aliyah ni tidak ada. Apa makna himmah aliyah? Himmatun aliyatun itu maknanya ialah nur yang Allah limpahkan dalam hati seseorang. Dengan nur tersebut hati orang tersebut asyik kepada Allah. Jadi kalau tak ada himmah, macam mana? Susahlah. Sebab itu himmah ni dari mana? Daripada guru. Himmah ini yang ada pada sahabat daripada Rasulullah. Jadi gitulah tuan-tuan, sifat-sifat hati tadi Allah yang melimpahkan, tapi ikut sunnah yang Allah aturkan. Memang asalnya Allah bentuk sifat-sifat ni pada Jibril. Lalu Allah limpahkan daripada Jibril kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kepada para sahabat. Begitulah seterusnya sampai hari akhirat. Sebab itu seorang alim besar yang pernah menjadi Naib Chancellor Universiti Azhar, Dr. Syekh Abdul Halim Mahmud, dalam kitabnya yang bertajuk Al-Majmu', beliau menegaskan seseorang yang belajar ilmu tasawuf yang tidak mempunyai guru, yang silsilahnya bersambung-sambung hingga kepada Rasulullah, dia tak akan dapat apa-apa derajat tasawuf, walaupun derajatnya yang terendah. Karena Syekh Mursyid atau guru mursyid yang mempunyai persambungan silsilah hingga kepada Rasulullah, Syekh yang tersebutlah, dari Syekh tersebutlah keberkatan itu akan sampai kepada murid. Dan keberkatan ini adalah berasal daripada syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malahan tuan-tuan, di zaman Rasulullah, para sahabat pun sangat peka, sangat sedar pentingnya pimpinan Rasulullah, pentingnya syafaat Rasulullah. Karena itu mereka bimbang
Selalu mereka berbincang-bincang sesama sendiri. Mereka bercakap, kalau Rasulullah ni meninggal, siapa lagi orang alim yang kita harapkan untuk memimpin kita, menjadi guru kita? Akhirnya mereka pakat-pakat bertanya kepada Rasulullah, man khairu julasa'ina ya Rasulullah? Ya Rasulullah, orang alim yang macam mana ya Rasulullah? Yang sebaik-baiknya kita jadikan guru untuk mengajar kita ya Rasulullah. Maka Rasulullah jawab dengan sabdanya, khairu julasaikum man zakarakumullah ru'yatuhu wa zada ilmukum mantikuhu wa gharrabakum fil akhirati amaluh. Orang alim yang sebaik-baiknya kamu jadikan guru, jadikan si mursyid, ialah orang alim yang ada 3 ciri. Pertama, apabila kamu tengok wajah orang tersebut, kamu ingat Allah. Karena sahabat apabila nampak Rasulullah, ingat Allah. Sehingga kita dalam tahiyat pun diwajibkan, Assalamualaikum ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, supaya mudah dapat limpahan syafaat Nabi kepada kita, ya. Yang pertama, kata Rasulullah, bila kita tengok orang itu, nampak muka dia, nampak wajah dia, kita ingat Allah. Ada tak dalilnya dalam Quran? Ada. Bismillahirrahmanirrahim. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah. Apa saja kamu pandang, nescaya kamu rasa adanya Allah. Tengok pokok-pokok, tengok gunung ganang, tengok lautan, tengok air, tengok manusia, tengok binatang, mengingatkan kita kepada Allah. Apatah lagi seorang alim. Tengok orang alim tu, kita ingat Allah. Itu yang dinamakan rabitah. Rabitah hati. Nabi Musa, tuan-tuan, dipilihkan oleh Allah. Rabitah hatinya apa? Bukit Tursina, Gunung Tursina. Allah berfirman, walakin dur ilal jabali. Ya Musa, engkau renungkanlah Bukit Tursina itu. Tapi Rasulullah kata, orang alim yang bila kita tengok muka dia, kita ingat Allah. Ini ciri yang pertama. Orang alim yang patut, yang sesuai, yang sangat baik untuk kita jadikan si mursyid. Yang kedua, wazada ilmukum mantikuhu. Kata-katanya bertambah ilmu kamu. Yang ketiga, wa gharrabakum fil akhirati amalu. Tingkah lakunya, amal perbuatannya menjadikan hati kamu gemar akhirat. Ini ada 3 ni. Kalau kita dapat seorang alim macam ni, bagus. Tengok dia ingat Allah. Dengan cakapnya tambah ilmu. Tengok tingkah lakunya, gaya hidupnya, hati kita suka akhirat. Mana nak cari zaman sekarang, tuan-tuan, susah. Itulah yang dimaksudkan oleh Rasulullah, inna Allah la yakbidul ilma qabdatan walakin yakbidul ilma biqabdil ulama hatta la yabqa aliman fattahadan nasu ru'usan jahula fastabtuhum fa'abtu bighairi ilmin fadallu wa adallu. Allah menghapuskan ilmu Islam itu bukan dengan cara tiba-tiba hilang. Buka Quran dah tak ada tulisannya.
buka kitab-kitab tulisannya tak ada. Bukan macam tu. Allah hapuskan ilmu Islam itu dengan cara dimatikan ulama. Hatta la yabqa aliman. Satu masa nanti tidak ada seorang pun alim. Apa akan berlaku? Fattakhadzan nasu ru'usan jahula. Orang ramai pun melantik orang-orang jahil sebagai ketua agama. Fastabtuhum, orang ramai minta petua. Fa'abtu bi ghairi ilmin, mereka memberi petua tanpa ada ilmu yang sebenar. Fadallu, orang ini sesat. Wa adallu, menyesatkan orang ramai. Ada satu hadis lain, tuan-tuan. Saya cuba ingatkan. Sayati zamanun la yabqa minal islami illa ismuhu wala minal qur'ani illa rasamuhu masajiduhum amiratun wa hiya khurwabun. Ulama'uhum as-sarrab man tahta adimis sama. Akan sampai satu ketika, kata Rasulullah, tidak tinggal daripada Islam kecuali namanya, tidak tinggal daripada Quran kecuali tulisannya. Ulama'uhum as-sarra man tahta adimi sama. Ulama pada masa itu sejahat-jahat makhluk yang hidup di bawah langit ini. Ya. Minhum takhrujul fitnah summa ta'udu ilaihim. Daripada ulama inilah akan keluar fitnah, dan fitnah, akibat fitnah itu akan menimpa diri mereka sendiri. Ini semua dah berlaku, tuan-tuan. Sedikit banyak sudah berlaku. Siapa yang mudah buat fitnah? Ya, ulama. Ulama mudah buat fitnah. Awak buat ni masuk neraka. Masuk neraka. Masuk neraka. Masuk neraka. Kalau orang biasa, fitnahnya ringan-ringan. Ini ulama. Memang berat ulama, tuan-tuan. Tak apalah. Kita berbalik semula tadi kepada apa yang saya nak terangkan, iaitu redha. Redha ni, kalau kita dapat redha, dapat sifat redha daripada Allah, tuan-tuan, semua dosa kita diampunkan. Ya. Kita diberi oleh Allah rahmat, nikmat yang sempurna. Kita diakui menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Dan kita dijanjikan oleh Allah masuk dalam surga. Ayat 100 tadi, 100 surah Taubah. As-sabiqunal awwalun minal muhajirin wal ansar walladzina tabauhum bi ihsan radhiyallahu anhum wa radu anhu. Para nabi di kalangan muhajirin dan ansar dan umat Islam sesudah zaman sahabat hingga hari kiamat yang sampai kerja ihsan,
radhiyallahu anhum, Allah redha terhadap mereka, waradu anhu, mereka redha terhadap Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahtahal anhar, Allah sediakan untuk mereka surga yang di bawahnya mengalir sungai-sungai. Khalidina fiha abada, mereka kekal di dalamnya. Di akhir, zalikal fawzul azim, itulah kemenangan yang besar. Jadi siapa yang dapat keridhaan Allah, tuan-tuan? Memanglah sifat kehambaannya sempurna, taat kepada Allah, Allah redha, dosa-dosanya diampunkan, disediakan derajat yang tinggi di akhirat, dan bagai-bagai kebaikan. Sebab itu Rasulullah bersama sahabat, tuan-tuan, antara yang mereka minta dalam doa mereka ialah keredaan Allah. Mereka beribadat pun yang mereka mau keredaan Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir nafsaka ma'al ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Ya Muhammad, engkau sabar, engkau hendaklah terus bersabar bersama-sama para sahabatmu orang-orang mukmin. Mereka itu sepanjang siang dan malam berzikir mengingati Tuhan mereka Allah. Yuriduna wajha, mereka sentiasa mau wajah Allah. Wajah Allah ni, tuan-tuan, kalau kita tengok terjemahannya dalam Quran, terjemahan ke bahasa kita, ada dua makna. Pertama, wajah Allah ni maksudnya keredaan Allah. Yang keduanya, wajah Allah itu bermakna zat Allah. Dalam ayat 28 surah Ar-Rahman, ya. Ayat 27, Bismillahirrahmanirrahim. Kullun man 'alaiha fanin. Seluruh makhluk pada hari kiamat itu hilang, lenyap, fana. Ayat 28, wa yabqa wajhu rabbika, kekal wujud zat Tuhan kamu Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Wajhu rabbika di situ diberi makna zat Allah. Jadi para sahabat Nabi dan Rasulullah, mereka berdoa, mereka berzikir, mereka beribadat, yang mereka mau apa? Keredaan Allah. Ini kita tak terbuat, tuan-tuan. Pasal apa? Sebabnya itulah keredaan ini sangat penting. Bila dapat keredaan Allah, rahmat lain, nikmat lain semua dapat. Macam satu saja keredaan Allah, tapi dalamnya itu macam-macam. Ulama tasawuf, tuan-tuan, mengajar kita untuk kita supaya kita ni dapat keredaan Allah, ya. Mereka mengajar kita doa. Mungkin ada yang beramal di antara kita, mungkin ada yang baru dengar. Satu doa yang dianggap sangat penting dalam ilmu tasawuf ialah Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Ilahi apa maknanya? Ya Allah, ya Ilahi, anta maksudi, engkau lah ya Allah yang menjadi tujuan hidupku.
wa ridhaka matlubi, keredaanmu yang aku cari. Kalau kita dapat keredaan Allah, harta dapat, pangkat dapat, semua dapat. Di dalam ilmu tasawuf, tuan-tuan, doa ini sangat penting. Dianggap sebagai doa munajat. Doa munajat. Doa munajat ni artinya doa dalam hati yang sepatutnya kekal. Karena doa munajat ini ibarat steering hidup kita. Kalau kita nak menyimpang ke kiri ke kanan, ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, maka perjalanan kita lurus ke depan. Lebih terang lagi, kalau kita senang, pun doanya ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Kesenangan, kemewahan itu tak jadi masalah bagi kita. Sebab walaupun kita senang mewah, duit berjuta-juta, yang kita mau Allah dan keredaannya. Sebaliknya kalau kita ni miskin kedana, makan pagi, kais pagi, makan petang, kais petang, pun ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi, tak jadi masalah. Orang puji, orang cerca sama saja. Karena tujuan hidup kita Allah dan keredaannya. Sebab itulah tuan-tuan, ramai ulama tasawuf yang digoda oleh setan selamat. Digoda oleh setan selamat. Godaan bukan main-main. Macam-macam godaan. Tapi macam mana boleh selamat? Sebab bila datangnya godaan-godaan setan ni, tipu daya setan, mereka tetap membaca dalam hati 3 kali ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Jadi nanti Allah akan selamatkan. Ya Allah, yang aku mau Engkau dan keredaanmu. Engkau datangkan cubaan, ya Allah. Engkau datangkan aku ni susah, ya Allah. Engkau datangkan orang puji-puji aku, ya Allah. Jadi perjalanan kita terus lurus, tidak menyimpang ke kiri ke kanan. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Setengah orang yang bersabar pun guna ni. Kenapa si fulan tu sabar sangat? Kalau aku tak tahan dah. Dia dah hina-hina macam tu, cakap bukan-bukan. Jawabnya itulah. Kerana orang tersebut dalam hati wajib membaca 3 kali ilahi anta maksudi wa ridhaka. Jadi dengan itu zahir dan batinnya terus kepada Allah. Doa ini sangat penting, tuan-tuan. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Dalam bahasa Melayu senang saja. Ya Allah, yang aku mau Engkau dan keredaanmu. Habis. Boleh bahasa Melayu, boleh. Kita dengar abang sebentar. Ya. Ya. Oh, iya, ya. Jadi tuan-tuan, itulah doa ni. Mudah-mudahan tuan-tuan guna doa ni. Senang saja. Ya Allah, yang aku mau Engkau dan keredaanmu. Kita keluar nanti seripah kita hilang, kasut hilang. Ya Allah, yang aku mau Engkau dan keredaanmu. Sejuk itu. Ya. Apa saja yang berlaku, kita mau Allah dan keredaannya. Sebab itu sangat penting, tuan-tuan. Ialah dalam Quran Allah terangkan para sahabat itu melakukan apa? 2 perkara. Satu perkara yang berterusan. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi
Allah, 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 Allah. Yuriduna wajha, yang mereka mau keredaan Allah. Orang mukmin ya, tuan-tuan yang hidup sekarang ni, boleh tak buat macam itu? Nampak mudah, tapi cukup susah nak kekal mengingati Allah. Tujuan kita hanya keredaan Allah. Rasulullah dah beritahu kita, antara 3 amalan yang nampak mudah tapi susah nak buat ialah berzikir terus menerus mengingati Allah. Susah, tuan-tuan. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, kita sambung sebentar. Dia timbullah masalah macam mana kita nak dapat keredaan Allah. Sekurang-kurangnya ada 2 jawapan. Ada 2 jawapan cara kita nak dapat keredaan Allah. Jawapan yang pertama ialah yang Allah sebut dalam ayat 27 dan 28 Suratul Fajr. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Ini jawapannya. Wahai nafs al-mutmainnah, kembalilah kamu mengenal Tuhan kamu, menghampirkan diri kepada Tuhan kamu Allah. Radiyatan mardiyah, dalam keadaan redha dan diredai oleh Allah. Caranya macam mana? Hendaklah kita capai hati kita. Nafsul mutmainnah ni, tuan-tuan, boleh diterjemahkan maknanya dengan 3 terjemahan, 3 makna. Makna yang pertama, nafsul mutmainnah itu boleh diartikan hati yang mutmainnah. Kerana ayat 28 surah Ra'du, Allah menyebutkan wa tatma'innu qulubuhum bizikrillah, hati mereka mutmainnah dengan zikrullah. Jadi nafsul mutmainnah itu boleh diberi makna yang pertama, hati yang mutmainnah. Boleh juga diberi makna jiwa, jiwa yang mutmainnah. Ketiga, boleh juga diberi makna roh yang mutmainnah. Katalah hati, wahai hati yang mutmainnah, atau wahai jiwa yang mutmainnah, wahai roh yang mutmainnah, kembalilah kamu mengenal Tuhan kamu Allah seperti dulu. Kamu dulu musyahadah terhadap Allah dalam keadaan radiyatan mardiyah, redha dan diredai. Hendaklah kita capai hati kita ni jadi mutmainnah. InsyaAllah dapat keredaan Allah. Yang kedua, tuan-tuan, yang kedua tadi pun telah saya terangkan. Kaedah yang kedua, mestilah kita capai derajat ihsan. Al-ihsan an ta'budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Bila kita dapat mencapai derajat ihsan menjadi seorang muhsin, insya-Allah kita juga akan dapat keredaan Allah. Saya dah terangkan di sini banyak kali. Asas agama Islam itu 3. Ini kita dah memang paham sangat. Asas yang pertama, Islam rukunnya 5. Sesiapa di antara umat Nabi Muhammad sampai ketika Islam dinamakan, digelarkan Muslim. Inilah umat Nabi Muhammad yang mempunyai derajat yang terendah sekali, Muslim. Bilangan ramainya muslimun dan muslimin.
Siapa yang sampai ke tingkat iman dinamakan, digelarkan mukmin. Bilangan ramainya mukminina wal mu'minuna. Gulung ini lebih tinggi dari muslim. Yang tertinggi sekali bila sampai ke tingkat ihsan digelarkan dengan muhsin. Bila kita sampai tingkat ihsan ya tuan-tuan, kita akan dapat keridhaan Allah. Yang dua bawah itu tak dapat. Kan saya dah cerita dalam kuliah yang lepas ke? Beza antara tingkat Islam dengan iman. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ayat ini menceritakan tuan-tuan satu kejadian di zaman Rasulullah. Ada satu puak Arab Badawi. Puak Arab Badawi ini dia tinggal dekat padang pasir ya, dia tidak di bandar. Satu puak Badawi ingin masuk Islam, menemui Rasulullah. Bila mereka sudah berada di depan Rasulullah, ketua mereka jadi cakap, "Ya Muhammad, amanna wa qalatil a'rabu." Berkatalah Arab Badawi itu, "Amanna, ya Muhammad, kami telah beriman." Lalu Allah turunkan perintah kepada Nabi serta merta, "Qul lam tu'minu walakin qulu aslamna falamma yadkhulul imanu fi qulubikum." Ya Muhammad, engkau cakaplah, lam tu'minu, kamu belum lagi beriman. Karena itu kamu ucapkan saja aslamna. Kenapa? Walamma yadkhul imanu fi qulubikum, karena iman belum lagi masuk ke dalam hati kamu. Memang kan terang tuan-tuan, orang Arab ni, Arab Badawi, baru jumpa Nabi, tiba-tiba dia ucapkan amanah. Tak sampai, karena iman belum masuk dalam hati. Jadi Allah perintah kepada Nabi, kamu jangan cakap amanah, kamu cakap saja aslamna. Sebab itulah Islam tu di bawah, iman tu di atas, Muslim itu di bawah, mukmin itu di atas. Yang tinggi sekali ialah ihsan, jadi seorang muhsin. Bila sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin, ketika itulah Allah kurniakan kepada golongan muhsin ini sifat redha. Kalau muslim dan mukmin belum lagi, kecuali mukminuna haqqan. Mukminuna haqqan itulah muhsin. Dalam surah Al-Anfal ayat 2, 3 dan 4 ada disebutkan mukminuna haqqan. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu zadathum imana wa 'ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Mereka lah orang-orang mukmin yang sampai kepada hakikat iman yang sebenar. Mukminuna haqqan ni maknanya samalah dengan muhsin. Jadi kalau mukminuna haqqan, mereka juga akan dapat keridhaan Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu disambung lagi ayat kemudiannya, ulaika lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Bagi mereka itu yang sampai mukminuna haqqan tu, ulaika
ulaika lahum darajatun inda rabbihim, dapat derajat yang tinggi di sisi Allah besok di akhirat. Wa maghfiratun, keampunan dosa. Wa rizqun karim, dan rezeki yang terbaik. Jadi kita dapat tahu tuan-tuan macam mana nak dapat keridhaan Allah. Pertama, kita zikir sampai hati kita mutmainah. Yang kedua, capailah derajat ihsan. InsyaAllah kita dapat keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita dapat keridhaan Allah, berarti dosa kita diampunkan. Kita diberi derajat sebaik-baik derajat, diberi rezeki sebaik-baik rezeki zahir dan batin, dunia dan akhirat. Dosa-dosa kita diampunkan, kita dimasukkan Allah ke dalam surga. Inilah kelebihan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi setakat ini saja untuk malam ni. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, wa li abaina li ummahatina wa li dhawil huquqil wajibati alaina wa li muslimina muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka at-taubata wal inabata istiqamata ala syari'atil qara wa tariqil bayda. Allah ja'alna mustaqiman wa la taj'alna saqiman 'alal haqq. Allahumma munnu 'alaina bil futuhi tamati istiqamati ala syari'atil qara wa tariqil bayda. Allahumma taf 'alaina akmalal futuh wasrah sudurana akmalal syurur. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa asbil akhyar wa sallim tasliman katsira ya arhamar rahimin. Allah ya Allah ya Rahman Rahim wa ya hadi al-mudillin wa ya nasir al-muslimin wa ya rahmat du'afa wal masakin. Ij'alna min awliyaikal muttaqin wa khsurna fi zumratil muqarrabin warzuqna khairad darain fatna min syarri kaunaini. Amin, amin, amin. Bijahi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syaidu sekalian. Allahumma nawwir qulubana binuri dinik wa tahhir a'dha'ana birun afik wa yir taufiqika wastajib du'ana binur marrahmin. Atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa inna min amrina rasyada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.